Mi yufiɣ taddart At Lḥaǧ Ɛli, i d-yettyemlan adɣa d Lḥusin Belḥǧel. Mi d-ufiɣ akken tugniwin i n-yewwi netta, mi d-ufiɣ daɣ makin ayen akk yeḍran, ayen akk ixedmen imezdaɣ n taddart-agi, d lḥaǧa ur neṭṭuqet ara di tuddar nniḍen. Ayen i d-yesferḥen aṭas, u yal tikkelt, yeɛni, lebɣi-inu neɣ asirem-inu ad d-ttaseɣ ɣer daki, imi tura zemreɣ ad d-iniɣ akken i tuɣal taddart-iw, tlata i skelseɣ, tlata les reportages, waki d wis rebɛa. Ayen i d-iɛeǧben aṭas, aṭas di taddart-agi, tuddsa i tesɛa, lmeɛna-ines, l'organisation, tella am akken d yiwet n twacult i yellan. A wi yufan, qqareɣ-t-id yal tikkelt, a wi yufan yal taddart n tuddar n Leqbayel ad ddunt deg ubrid-agi n tuddsa, deg ubrid-agi i d-wwin At Lḥaǧ Ɛli, ad ken-snemmreɣ tanemmirt tameqqrant, d ameqqran neɣ d amecṭuḥ, tameṭṭut neɣ d argaz, kemmlet deg ubrid-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Asteqsi amenzu ad iruḥ ɣer Ḥusin Belḥǧel. Ḥusin, ma fkiɣ-ak-d kan asteqsi, amek yeɛni i k-id-tusa tekti ad txedmeḍ asaru yecban waki, neɣ s uɣanib-a, imi neẓra d akkenni di teqbaylit, tuget n isura akk i yettunxedmen s teqbaylit, d wid i d-yettawin ɣef tmetti. Tanemmirt a Mhenna. Acu ssaɛa? Acu ssaɛa? Tu n'es jamais sérieux. Kini. Ay, ruḥ ciṭaḥ-agi akk tseggmeɣ akk iman-iw akk daxel déjà. Ruḥ kan la réponse-inek, ur k-nettwali ara. Voilà, tout simplement. Ma fkiɣ-ak-d kan asteqsi, amek i k-id-tusa yeɛni tikti ad d-txedmeḍ asaru s uɣanib-a? Ɣas ma tuget, akka i d-nniɣ di tazwara, ɣas ma tuget n isura i yettwaxdamen akka s teqbaylit, ttawin-d s umata ɣef wayen yeɛnan timetti. Donc, netta d yiwen ixeddmen akkagi deg uḥric l'image de synthèse, neɣ l'image virtuelle. Donc, il a participé avec un dessin animé. Un dessin animé. Tenɣiḍ-as les donc, Lḥusin. Way, acḥal les donc yellan. C'est vrai neɣ ala? Aṭas, c'est d ayen ṣebreɣ, ṣebreɣ. Aṭas les donc i la tessexdameḍ. Aṭas i yeqqaren skifi, donc. Ḥebset kan ciṭ, la ma tzemreḍ. Bloqué. Wid d-ittwalin lawan-agi, azul d aḥmayan fell-awen. Azul i d-yusan seg wul zeddigen am waman. Akken tuɣem tannumi, yal ttlata nettas-d ɣur-wen d imerza d inebgawen ɣer yexxamen-nwen. Ass-agi, tasgilt-nneɣ gar yiḍelli d wass-a, d tin ara d-yasen s umaynut, s wudem nniḍen, imi ass-a newwi-d ayen yeɛnan le cinéma. akken akk ẓran wid yeṭṭafaren aḥric-agi n tẓuri, aḥric n ssinima neɣ le septième art, d widak yeẓran d akkenni di tmura nniḍen akk le cinéma-agi d ayen yuẓen mliḥ mliḥ ɣer zdat. Yuẓ s wacu? S wayen akk i d-ikecmen deg wayen yeɛnan la technologie. Aḥric-agi n tẓuri, le cinéma, ɣas d tulsa ara t-id-alseɣ, d ayen yuẓen mliḥ daɣ makin deg umaḍal s umata, aladɣa di tmurt n Marikan i d-yufraren s waṭas s le cinéma hollywoodien. Di tmurt-nneɣ, aḥric-agi n tẓuri, le septième art, d win nezmer ad nini i yuɣalen mliḥ ɣer deffir, imi di tazwara, uqbel aseggas 1989, adabu n tmurt ur yefki ara tagnit i kra n win i iḥemmlen ayaki akken ad d-yessufeɣ neɣ ad d-yexdem kra usaru s teqbaylit. Deg iseggasen n 90, abrid yelli, imi nnulfan-d, lulen-d kra imedyazen, kra n yergazen inaẓuren i d-yessufɣen, xedmen-d kra isura. Gar-asen, nezmer ad nebder Ɛebderreḥman Bugermuḥ s usaru Tawrirt yettwattun, La Colline oubliée, nezmer ad nebder Macahu, nezmer ad nebder Adrar n Baya. Di tesgilt n wass-agi, akka i d-nniɣ, ad d-nessunebg yiwen umseḍru d amaynut, yiwen umseḍru d ilemẓi. Amseḍru-yakana, Mass Ḥusin Belḥaǧal, ala nẓer gar-aneɣ di kra n ddqayeq, d win i d-yewwin lḥaǧa tamaynut, imi yeffeɣ seg wayen nuɣ tannumi nettwali-t ama di tiliẓri, ama di lsinima-yaki s umata. Ixdem-d d yiwen usaru ara ijebden tamuɣli mliḥ mliḥ, imi yettmeslay-d aṭas ɣef ttrebga yakk d warrac. D acu kan, uqbel ad nebdu awal, ad ken-neǧǧ ad twalim kra n tugniwin i d-yewwin ladɣa ɣef usaru-yaki. Ad d-uɣaleɣ alma d inebgi amenzu, Ḥusin, ad ak-iniɣ azul Ḥusin, ansuf yes-k ɣer tesgilt gar yiḍelli d wass-a. Ḥusin, asteqsi kan, s tidet, d kečč i d-yesseḍran, i d-yessulin asaru-yaki, anda i d-nwala kra n yeḥricen, uqbel ad d-nemmeslay fell-as, a Ḥusin, ma tessurfeḍ-iyi di tazwara i wid i d-yettwalin, ma tzemreḍ akka ad d-tesnekdeḍ iman-ik, ad aɣ-d-tiniḍ anwa i d Ḥusin. Deg usaru-yagi n Rabios, a Mhenna, mi i d-issawel Mass Ḥusin Belaǧel, yessken-iyi-d le scénario, ɣriɣ-t plusieurs fois, ufiɣ mi ara t-qqareɣ ad twehhimeɣ. Le thème du film-agi Rabios est très important, il est très profond. Pourquoi ? Parce que il véhicule deux messages, à savoir un message éducatif et préventif. Dɣa nekki d kemm mačči nennum akka, tettunefk akka tegnit i wakken ad nemyussan, d ayaki ad aɣ-d-isemlalen, imi usiɣ-d ar ɣur-k, nexdem akka i d-nniḍ, nessuli ddeqs akka n wayen i d-sgelseɣ di tesgilt-agi gar yiḍelli d wass-a. Aladɣa ula d ass-agi aql-aɣ la nxeddem di lstudyu-inek, deg-s ara nsali tasgilt-agi. Nekkini, di taggara, d awal-iw ad d-iniɣ i kra n win i d-iwalan tasgilt-agi si tazwara alamma d taggara, tanemmirt tameqqrant ɣef tɣimit i teqqimem yid-neɣ alammi d taggara n tesgilt-agi. Ur ken-nettaǧǧa ara kan akka, d acu di lfiraq-nneɣ ad ken-neǧǧ ad d-twalim kra n tugniwin, timseḍsa, d ayen yeḍran deg usaru yakana, anda, am akken i qqaren, nezmer ad asent-nini, c'est les bêtisiers, c'est les bêtisiers n wass n tournage akk lfilm-agi, wigad i d-ittwalin akka almi tura, nessarem d akken nekcem ar yixxamen-nwen s tiẓeṭ, ad wen-neǧǧ tiẓeṭ deg yixxamen-nwen, qqimet di lehna talwit. Nwekkel-as Rebbi lweḥc-agi. On répète. On répète. Mselxir fell-awen.